Mentergarwch a Busnes gan Delyth Robinson. Mae Delyth Robinson o Orllewin Sir Gaerfyrddin wedi bod yn siaradwrau gwadd gyda nifer o ganghennau a chlybiau'r ardal yn sôn am arallgyfeirio ar y fferm deuluol a sefydlu busnes ei hun. Mae nifer wedi prynu a chanmol ei sbonau hyfryd. Dyma ei hanes. Cefais fy magu ar fferm Gwartheg Godro a Beef ar y ffin rhwng Sir Gar a Sir Benfro, ym mhlwyf Llanwynio. Es i ysgol gynradd Cwm Bach, ysgol y Preseli ac yna prifysgol Hap yr Adams. Ar ôl graddio nes i weithio i gwmni cig ym Merthyr Tydfil ac yna degawd yn gweithio fel maethegydd Gwartheg yn Sir Gar. Mi roeddwn yr un pryd yn helpu ar y fferm ar y penwythnosau a gwyliau. Roedd yn benderfyniad naturiol i ddod yn ôl i weithio ar y fferm gyda fan heulu yn 2017, gan bod ffermio wedi bod yn rhan o fy mywyd erioed. Rwy'n mwynhau'r gwaith, ac i fod yn heriol ar adegau, mae'n bleser bod yn rhan o'r busnes teuluol a gweld y canlyniadau o ddydd i ddydd. Mae gweithio gyda'r gwartheg sy'n cynhyrchu'r llaeth ar gyfer y sebonau yn arbennig o foddhaus. Daeth y syniad i greu sebon pan ddatblygais alergeddau a oedd yn effeithio ar fy nghroen. Wrth chwilio am gynhyrchion gofal croen naturiol, sylweddolais nad oedd llawer o opsiynau ar gael. Roedd hyn yn enyn brwdfrydedd ynof i greu sebon naturiol a llaw. Drwy ddewis o lewau yn ofalus sy'n enwog am ei heiddo llesol i'r croen, ac yna cyfuno'r llaeth hifennog a ffres o'n gwartheg i ddarparu lleithder digymar a buddion arbennig i'r croen, ganwyd Multiple Soap Company. Mae'r broses yn dechrau gyda llaeth ffres o'r gwartheg sy'n cael ei rewi cyn cyfuno a chyfuniad o lewau naturiol fel olew cnau coco a menyn shea. Rwyf wedyn yn ychwanegu o lewau hanfodol fel olew llwyn te, tea tree, i roi buddion ychwanegol i'r croen a chyffyrddiad o erthygl naturiol. Mwyn rhoi lliwiau naturiol, rwy'n ychwanegu clau i rai bariau. Mae'r cymysgedd yn cael ei dywallt i fowldiau, ei rewi, ac yna ei dorri yn fariau a'i adael am 8 wythnos cyn bod y sebon yn barod i'w ddefnyddio. Mae pob risight yn cael ei dilyn yn ofalus, cynhwysion wedi pwyso'n gywir ar gwaith papur wedi gwblhau. Mae ethos o burdeb y busnes yn golygu peidio a defnyddio cadwolion, felly rhaid gadael i'r bar sychu rhwng defnyddiau. Rwy'n dewis cynhwysion a deunyddiau yn ofalus i sicrhau ei bod yn cael ei cynhyrchu'n gyfrifol, ac rwy'n defnyddio y lleiafswm o ddefnydd pacio y gellir ei ailgylchu i leihau gwastraff. Fe sefydlwyd y busnes ar ôl blynyddoedd o ymchwil datblygu a chreu sebonau ar gyfer ffrindiau a theulu. I sicrhau'r ansawdd gorau, rwyf wedi cwblhau diploma mewn creu sebon ac wedi cymryd cwrs 1 i 1 i ddatblygu fy sgiliau. Mae pob risight wedi ei ddatblygu'n fanwl drwy ymchwil eang gan arwain at gasgliad o sebonau llaeth sy'n unigryw. I warantu cydymffurfiaeth ar rheolau'r Deyrnas Unedig a rhoi sicrwydd llwyr i chi, mae pob risight wedi ei hasesu gan aseswr cosmetig annibynnol o ran diogelwch a chymhwysedd. Rwy'n falch hefyd o fod yn aelod o Guild of Craft Soap and Toiletry Makers. Mae'r sebonau rwy'n ei cynhyrchu ar hyn o bryd yn cynnwys Just Milk, Oats and Honey, Tea Tree and Charcoal, Hand Soap, lavender, peppermint a lemongrass and eucalyptus. Mae pob sebon yn cynnig buddion unigryw gan ddefnyddio llais ffres o'n buchod ac olewau naturiol i ddarparu profiad cynhesol a phleserus i'r croen. Mae fy nhrefn ddiwrnod gwaith yn dibynnu ar y tymor. Yn ystod yr haf, mae'r gwartheg yn pori, tra yn y gaeaf maent yn cael eu cadw yn ein hadeiladau cyfforddus. Mae'r gwartheg yn cael ei godro gan robotiaid ac yn y gaeaf mae silwair yn cael ei fwydo iddynt gan robot. Felly, mae yna waith cyfrifiadur yn edrych ar y data rydym yn ei gasglu am y gwartheg i'n galluogi ni ofalu amdanynt. Mae iechyd a lles ein buchod yn flaenoriaeth.
Mae stoc ifanc a beef i ofalu amdanynt. Bob bore a phrinhawn byddwn yn glanhau'r robotiaid. Mae yna waith papur di-ri. Weithiau mae yna waith tractor, enghraifft amser silwair. Rydym yn gweithio ar wella bioddyfiant y fferm, gwella'r amgylchedd a lleihau ein hôl troed carbon. Byddech yn aml yn dod o hyd i mi ymysg y gwartheg, gyda fy nghi Cati yn rhoi meldod iddynt. Weithiau, rwy'n siarad â phlant ysgol am y fferm, ac rwy'n mwynhau mynychu digwyddiadau yn y diwydiant i ddysgu a datblygu'r busnes. Ar ôl diwrnod ar y fferm, rwy'n treulio fy noson yn gweithio ar y busnes sebon, boed hynny'n gwneud sebon, pecynnu, datblygu'r busnes, neu greu postiadau ar gyfryngau cymdeithasol. Rwy'n falch o glywed bod aelodau merched y Wawr yn canmol y sebon. Rwy'n mwynhau rhannu fy stori am y fferm a'r sebon gyda nhw, a phob tro rwy'n cael croeso cynnes. Mae'r gefnogaeth gan y gymuned yn bwysig iawn i mi, ac rwy'n gweld cynnydd yn y galw am y sebon beautiful. Mae'r ymateb cadarnhaol yn fy ysbrydoli i ddatblygu'r busnes. Mae gennyf wefan, wdrifflig beautifulsoap.co.uk, a thudalen Facebook ac Instagram.